Nyob zoo na tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no ces kuv txiv wb yuav pais txhos ncej laj kab na, thauj lawv cov ncej laj kab coj mus tso nraum teb tag ces hnub no wb yuav pais txhos ncej laj kab na. Nrog kuv txiv wb pais na, tab tom tawm ntawm tsev no mus na. Tam sim no kuv txiv wb tuaj txog tom chaw yuav txhos ncej laj kab ces ho tsis nco qab nqa tuam txhob ces nqa lawm ib rab ces yuav txiav tus no es thiaj li tswm na. Txiav tus no kho kom zoo no ces thiaj tswm lub ncej laj kab na. Wb txhos no na, txhos ncej no. Nag hmo twb tuaj txhos puag nram cov nej pom nrad na. Yuav txhos los tej no, no tuaj puag nrad. No, pais khawb no. Koj khawb ib hnub no tau pes tsawg lub os? Ib hnub no tau muaj rau xya caum lub thiab lawm ib hnub kiag na. Rau xya caum lub thiab lawm yom? Tam sim no li rau 8 moos, 8 moos kom txog li 4 moos tej ces yeej laib li thaj tsam rau xya caum lub lawm thiab na, yog av no thiab na. Ces kuj laib ntau thiab mas yom. Yog tias yog muaj pob zeb thiab no khawb tsis laib ntawd thiab. Av zoo khawb, yeej khawb tas zog thiab na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yeej yog yuav cov tuam txhob lawm, khawb ncej fais ceev ceev puag nram phum npiab ntawd lauj. Nej cov tuam txhob nej yuav ib rab li cas? No ces ib rab ob xeem nkaus no. Ib rab ob xeem nkaus thiab yom? Ib rab ob xeem tab sis mas ib rab no mas nws yog ib khub tab sis mas yuav laib los ces mas muab coj los rhuav ua ib tug no xwb. Ua ntawd thiaj li khawb tau thiab yom? Hnyav heev. Thaum yuav lawv ua ncej fais ces lawv khawb siab siab na, lawv txiav siab siab. Tab sis mas yus yuav los no ces yus muab dav ua lub no. Ces kuj zoo yuav thiab uas kuj zoo khawb tshaj lawv tej uas lawv mus pem tej tab laj pem thiab yom. No zoo khawb dua cov no. Ntawd ces khawb ib hnub no thiaj laib ntau ntau ne yom. Khawb zoj no ces laib ib lub no tab sis mas tob heev. Yeej yog khawb tig zog. Koj kuv cov ncej siab siab ces ib mev cuaj na, ncej na, txhos tob tob tab sis mas tseem pom li no na. Ib mev tawm yom? Muaj ces ib mev tawm khawb qhov ces no, koj tias koj mam li no kiag na. Khawb tob tas zog na. Khawb tob no ces khov tas zog thiab ntawd yom. Khawb laib ces kuv txiv ho los tswm na. Hnub no, nag hmo ces txhos qhov no, no rau puag tom qhov ploj loog puag tom los na. Nag hmo tuaj khawb ib tav su tau muaj yog 30 tawm tus. Ces hnub no ho tuaj pib txhos toj na tsoom phooj ywg sawv daws. Cov ncej nej pom kuv txiv wb thauj thauj ntawd los ces wb coj tuaj tso no tab txhos no ntag na. Txhos kuj tsis txhos tuab tuab ho tsis txhos sib sib thiab. Nyuj ces txhos thab mab das na. Tso no rau puag pem rau puag tod na. Tswm koj hwv puas sab thiab phauj? Sab kawg thiab yog. Sib zog dua thiab thiaj li laib. Tau tsum ceeb ces sib zog thiab. Tsum ib hnub no mas mob npab tag thiab. Puab maim yuav cas ho xov tej laj kab no twb muaj, yog muaj tshav nyuj luaj thiab los yog tsis muaj los yog li cas ho tseem tuaj xov laj kab xoob tuag no, Phauj koj sim teb dua cov phooj ywg sawv daws ho. Peb uas tshav luag los yeej muaj thiab tiam sis mas qhov no mas yog xov ho tau ua teb rau hauv thiab los ho tau yug tsiaj thiab ua ntawd thiaj li yus daim teb luaj li cas ces thiaj li xov kom laib mus li ntag na. Ces kuj yog nqis peev hnyav kawg thiab. Ua ib tug laj kab no ces poob txog li ntawm 20 tawm lab thiab na. Nyuam qhuav pib xov lub no los twb xov lawm tsawg lub na? Xov tau ob lub os. Ob lub lawm. No ces yog qhov thib peb, qhov me, tej yog teb uas ua no ces muab xov kom ua ho txhob nyuj txhob muab noj noj thiaj li hlawv kub, nplawm quav nroj thiaj li hlawv kub thiab qoob thiaj zoo na. Peb teb chaws no ces yeej ua no, yus tsis xov li no ces niag txog caij tso tsiaj ces tsiaj muab thuav tag ces tsis hlawv tej tsis kub li na. Coj nej los saib kuv txiv wb txhuv ncej me ntsis li no xwb na, nug wb li no thiab li no xwb ces maj maj ua hauj lwm thiab ces zam lub txim pub na. Lwm thiab muaj sij hawm no kuv mam li thaij tham piav pem rau nej tau saib tias wb ua ncej laj kab no li cas rau li cas, rau qhov tias hnub no ces wb twb xaj lus me ntsis yom. Ib yam hais tias ib hnub no khawb tau pes tsawg lub los tej no ces lwm thib tso na, peb mam sib ntsib dua na. Wb khawb ib tav su no los ho tab tom los so khaws noj txiv ntseej no na. Hle kua mov hoj phauj. Wb txhos phauj tos tuaj, tab tom noj txiv ntseej puas yog phauj? Noj txiv ntseej na, ntau tas zog li os tsoom phooj ywg. Wb khawb ib tav su no tau muaj 30 tawm tus thiab na, ces kaj tias tsaus ntuj tej zaum laib 30 tawm tus lawm. Ces hnub no ces coj nej los ntsib wb li no xwb na. Nyob zoo nej, lwm lub sij hawm no wb mam li rov qab tuaj khawb qhov ncej laj kab no ces wb mam ho rov xa rau nej sawv daws saib dua na tsoom phooj ywg sawv daws. Ua tsaug ntau na.